Normalmente nos ta celebra luna di april, cu ta luna di concientisacion di autismo. Anto nos ta cuminsa esaki normalmente dia 2 di april, cu ta e Dia Internacional di Autismo, pero mirando cu e ta cay e diahuebs net prome cu weekend largo di Biernes Santo y Easter, nos a dicidi di haci esaki dia 1 di april. Pues e aña aki no ta diferente cu tur e otro añanan, nos lo ta cendiendo e luznan dilanti bestuurskantoor. Esaki ta algo cu nos ta haci tur aña pasobra nos kier demostra e colaboracion cu tin entre Fundacion Autismo y tur esunnan trahando pa e grupo aki, como tambe nos gobierno y e responsabilidad cu nan ta carga pa cu esaki tambe. Pues e aña aki tambe nos ta invita tur hende cu kier ta presente pa e momento aki unda cu un biaha mas nos ta cende e luznan, nos ta papia un tiki di eigenlijk con e aña a bay, kico nos ta looking forward p'e diferente proyectonan cu nos ta bezig cu nele. E lo ta, manera menciona, dia 1 di april dilanti bestuurskantoor, cuminsando for di 6:30 di atardi, anto rond di 7 or nos ta cende e luznan. Dus tur hende ta welcome ori, vanaf 6 or caba, pa asina nos por start on time. Kier recorda tur hende cu un persona autista tin derecho di un bida digno, nan tin derecho na inclusion y nan tin derecho na participacion den tur area di bida, incluyendo educacion, pero tambe labor, tambe den area social. Dus nos ta pidi tur hende pa luna di april pa para keto na esaki con nos ta contribuyendo na cu e hendenan aki, e grupo aki por hiba un bida digno, cu nan por participa y cu nos tambe ta promove inclusion. Dus esey ta e prome cos cu mi kier pidi pa nos tur para keto na esey y na banda di esey tambe mi kier encurasha tur hende pa usa e temporada aki pa lesa un poco, por ta scucha un interview y asina conoce loke ta autismo y e personanan cu ta afecta pa e condicion aki y con nan ta afecta tambe, pues asina nos por siña aki cu tur nos por haci.